好啦，歡迎大家參加呢個 New ITO Version 5，我哋會俾一個好快嘅 update，大概有20分鐘嘅時間。咁餘下希望 keep 到5分鐘嘅時間，就做翻一部分嘅 Q&A 啦。咁事不宜遲啦，開始咧想講一講咧，就係喺 ITO 嘅 New Version 5裏邊啦。咁佢有一個新嘅 qualification scheme 嘅。咁當然啦，ITO 嘅 foundation 就係一個必修科，係最開始一個3日嘅 training，其實都可以 condense 去到2日，咁就 take 一個考試，咁就可以 certify 一個 ITO 5嘅 foundation。咁但係之後咧，你就可以 consider 向前進發咧，就有3個唔同嘅 path，3個唔同嘅 track。咁由左邊開始行咧，如果你喺左邊睇咧，左邊呢一個叫做 practice manager 嘅 track 咧，就 mainly 就係 for 我哋真正嘅 practitioner。你嘅工作可能就係一個負責人 incident management 啦，負責 problem management 啦，change enablement 啦，service desk 啦，request management 等等嘅同事。咁你就基於你需要接觸嘅 practice。咁如果你記得咧，ITO 咧佢由 version 3開始咧都有30多個 practice 嘅，而最 popular、最 commonly 用多15個咧，喺 ITO 4啦已經係分為咗每最重要嗰15個，每5個咧就變成一組。咁喺 ITO 5咧，其實咧佢亦都係秉承咗呢一個嘅做法嘅。咁你會發現咧，就總共咧有3個系列嘅。第一個咧就 monitor support and fulfill。咁呢個咧就 mainly cover 咧就係incident management 啦、problem management 啦等等，另外嗰5個啦加埋。咁跟住就 plan implement and control 啦。呢一個咧其實咧就 focus 咧就喺change enablement 啦，跟住你點樣去 deploy，點樣去 release 啦，asset management 同埋 configuration management 嘅。咁最後嗰5個當然就擺咗落去另外嘅部分 collaborate、assure 同埋 improve 啦。咁呢個嘅 focus 咧就譬如好似 service level management 啦、continuous improvement 嘅部分嘅。咁如果你完成咗 foundation，你如果係一個 practitioner，你其實就可以揀呢5個嘅其中一個去向前。咁當然啦，喺 ITO 5咧，其實每個 practice 咧，嗰15個 practice 咧，你都可以獨立去選修嘅。如果你 take 呢一個5個 practice 變成一科咧，咁係一個3日嘅 training。但係如果 individual 嘅 practice 咧，每一個咧係一個 one day 嘅 training嚟嘅，亦都有一個時間考試。咁你完成咗呢個 level 啦，你如果真係想攞到一個 destination，叫做 ITO Project Manager，就係呢個 destination 咧，你就要攞埋呢個叫 ITO Transformation。咁呢個 ITO Transformation 咧，其實就所有 track 都要 cover。佢就係去講咧，一間公司，我如果要將呢間公司行好 service management，亦都帶出咗 product management 啦，帶出咗 experience management 啦，我應該點樣去做一個轉型，一個 transformation？佢會介紹咗一個 transformation model 俾你由甚至乎由冇變有嘅。咁所以咧，呢一個 transformation 咧，其實所有嘅 track 咧都係叫做一個 commonality 嚟嘅，3個 track 都要 cover。所以如果你攞埋呢個 transformation 咧，你就自動即刻就攞到呢一個咧叫做 ITO Practice Manager 嘅第一個 destination。前邊下邊嗰啲咧，淺紫色嗰啲咧，我哋叫做 certification。去到深紫色呢啲咧，就係你 complete 到足夠嘅 certification 咧，你就會攞到相對應嘅 destination。咁另外一個都幾直接啲嘅 destination 容易攞嘅咧，就係你完成咗 foundation 啦，你可以考一科嘅 ITO strategy。呢個嘅 focus 咧，通常係俾 leadership 啦，俾啲 more senior 嘅同事，佢就指揮間公司點樣 set strategy。咁呢一個完成咗之後，再加埋 ITO transformation 咧，你就會攞到個 destination 叫做ITO 嘅 strategic leader 呢個 destination。咁你就會發現，咦，仲有一個 track 喺中間喎。咁嗱，最左邊嗰個 track 咧就係 for practitioner 啦，最右邊嗰個 track 咧就係 for 啲 senior leader 啦。咁中間個 track 咧，其實咧就 for 唔同部門啊 divisional 啦，可能啲 functional 嘅 management 嘅同事啦，所以佢叫做 ITO Managing Professional。
咁喺 managing professional 裏邊咧，佢其實都幾角色主導嘅，因為咧可能咧有啲同事咧佢專係負責，好似一個 product owner、product manager 啦，佢就會咧 focus 喺 ITO product。如果佢係 focus 咧，我唔係做個 product 嘅 discovery exploration 啊，唔係做個 product 嘅 design、product 嘅 development 啦，我係反而係 focus 咗喺有咗個 product 之後，我點樣 work on 將呢個 product 變成個 service in the form of service 去提供到俾個客人。咁其實 product 同 service 咧都息息相關，咁亦都要有咗 product 你先至會 on top，你會有 service 咯。咁但係亦都未必係相同嘅同事去做。所以咧呢一個咧就 more service oriented 嘅角色嘅同事咧就會 cover 呢一個部分。咁 product 又好 service 都要好啦，你去俾個 customer 俾個 client 用嗰陣啦，俾個 end user 用嗰陣咧，你就要好 focus 喺你個 product 你個 service 嘅 experience 嘅。咁呢個咧係 ITO 5咧，我覺得咧最特別最突出嘅地方，因為咧你橫跨所有其他啲certification 嘅 issuing bodies 啦。其實我喺行內都未見過有第二間公司，除咗而家 PeopleShare ITO 裏邊咧有認真去 cover experience 咧，係冇大公司去做到呢樣嘢嘅。咁所以呢個 ITO experience 咧，相對於係新，但係咧亦都好有用，因為咧呢個世界亦都咧，我哋咧向住個 economy 都係一個好 experience oriented 嘅 economy 啦。咁呢一個如果完成咗3個 product service experience 咧。sorry，其中一個都得㗎啦。唔係喎，應該係3個啊。我陣間 double check 翻，我相信咧，你要3個都完成咗 product service experience 完成完，再加埋 ITO transformation 咧，你先至會攞到 ITO managing professional 呢一個 destination 嘅。咁完成晒，如果你真係嘅 practice manager 有攞到 managing professional 攞到 strategic leader 都有埋，咁佢就會自動咧頒埋咧一個咧最頂級嘅部分咧，就叫做 ITO Master 嘅 destination 俾大家㗎啦。咁其實咧，呢啲 Version 5 New ITO 裏邊嘅 cert 啦，同埋嘅考試咧，已經全部都 available 啦，亦都好新鮮熱辣啦。因為如果你睇翻時間表咧，其實咧就 ITO 5嘅 foundation 咧喺2月12咧就 roll out 啦，3個月前到啦。咁喺3月嘅12號咧個 product service experience 咧亦都已經出咗街㗎啦。Transformation 同埋 strategy 咧就喺4月9號出咗街。咁仲有一個咧，佢跟住嚟緊嘅咧叫 AI governance 同埋呢個 managing professional 嘅 transition。我之後再同大家介紹咧，就會係嚟緊呢2日啊，應該2日後啦，5月14咧就會出街。咁喺呢部分，我再同大家再 high level 講一講啦。喺 ITO 5咧，首先佢叫佢自己做 AI native，因為如果大家有機會接觸過 version 4咧，你都知道佢裏邊 call 咗有4個好重要嘅 dimension。咁如果講一講咧，就係一開始就係organization and people 啦，跟住咧亦都有 information and technology 啦，supplier and partner 啦，咁最後嗰部分就係個 value stream 同埋你嘅 process。咁喺 information and technology 嘅 dimension 咧，其實佢每一個課程咧喺 information and technology 嘅部分咧，都已經包含咗 AI 嘅部分，所以咧佢叫佢自己做 AI native。咁另外一個 version 5最大嘅變化咧，就係佢咧將呢一個嘅 product 嘅 life cycle 同埋 service 嘅 life cycle 咧整合咗，我哋叫 unify 咗，就變成一個 single 嘅 life cycle。咁而中間佢嗰個叫做 service value system 啦，就係如果我間公司要落地，要做好 service management，你自然有個體系，有一個 system。你當佢一個控制體系啦，即係好似個 operating system 裏邊啦。咁中間咧，你就用 value stream 嘅方法去行啦，你會用一啲 value chain 嘅 activity 去演化你個 value stream 出嚟啦。咁佢咧就重組咗將呢一個 product 嘅 life cycle、service 嘅management 嘅 life cycle 重組咗，再 update 咗我哋嘅 value chain 裏邊嗰啲 activities 嘅。咁就總共有8個 activities，去將佢哋咧整合翻埋，變成一體。點解重要咧？因為咧，其實好多時 product 同 service 咧應該息息相關。
互相咧要了解對方。如果大家用嗰個語言個 language 係一模一樣咧，就容易啲咧去建立到呢一個快速嘅共識、快速嘅演化嘅。咁個 life cycle 咧其實都盡善盡美㗎啦，由頭到尾 end to end 啊，由 discover 跟住你點樣 design 都到個 result acquire 出嚟。咁有需要你就要 build，咁亦都可能你 acquire 或者 acquire 同 build combine 同埋一齊。咁個 product 健康咗啦，你就要 deploy 有 release 啊，做個 transition。transition 咧跟住就有 business as usual operations 嘅同時要營運 operate 啦、deliver 啦，同埋跟住落去嘅 continuous 嘅 support。所以係整體咧就用呢8個 activity 咧都已經可以包含晒。咁 product 同 service 咧就變成一家人嘅 unify。但係 on top of product 同埋 service 咧，就係我之前強調佢就 call out 咗咧，我哋咧由開始嗰一刻咧已經要好清晰咁去設計嗰個 experience，個 customer 同埋 end user 啲 stakeholder 嘅 experience 點樣去 empower 我哋啲 people，除咗我哋嘅 customer internal 嘅 staff 啦，我哋自己嘅同事啦。將 customer experience 同埋 employee experience 咧都做得好咧，你就可以 deliver 到最高嘅 value，最好嘅 experience 俾你嘅客戶咯。咁仲有一科咧，我都會 highly recommend 大家去即係 consider 去 participate 嘅就係呢個 transformation。我喺唔同嘅領域裏邊參加過唔同嘅體系嘅 learning，關於幫公司做 transformation 係落地。Agile 嘅 transformation 啦，digital 嘅 transformation 啦，leadership 嘅 transformation 等等。但係咧，ITO5裏邊嗰個 transformation 咧，其實咧佢真係有一個好健全嘅 model。呢個 model 咧亦都唔係 one size fit all，係好 flexible，係 more 好似俾咗一個框架一個 framework 你，然之後你 follow 呢個 framework 咧，就容易啲去落地嘅。咁而呢一個嘅 transformation model 咧，唔單單只係 service management 有用，我睇落去同埋我教過一次啦。我因為仍然喺新啊，我哋都係做咗香港嘅第一個嘅 transformation 呢一個 training。裏邊嗰個 model 咧，我可以 honestly 話俾你聽咧，真係可以 applicable to 任何嘅 industry，任何嘅 form，more the sense of transformation 都啱。咁亦都講一講啦，Version 5佢係 AI native 啦，咁佢就出咗一個咧叫做6C 嘅 AI capability model。咁佢就用呢個形式咧去話俾你聽，咦，我作為 product management、service management、experience management 喺我嘅工作喺我嗰個 product 或喺我 service 裏邊，我點樣可以用到唔同嘅 AI capability as 一個 technology 咧，去幫我哋去做到嘢。所以咧，佢嘅 training 咧唔係教你點樣用 AI 嘅 technology，係用 AI 嘅 pattern 啦、AI 嘅 capability 咧，去 better 去 serve 我哋個 customer 嘅 experience in the form of service and order。咁因為 AI 出現咧，咁佢亦都加咗一個 extended learning。因為咧喺我哋嘅控制系統裏邊咧，governance 點樣去 direct and control 啊？點樣去用 lean up 嘅 approach 去 governance？我哋點樣做好 product、做好 service、做好 experience 咧？咁但係 AI 嘅出現咧，亦都相對應咧有需要呢個 AI governance，所以咧佢亦都咧就包含咗呢個部分喺裏邊。咁或者我哋再下一個環節下一次嘅 section 咧，我就會講多啲呢個 AI governance。咁今日嘅時間亦都差唔多啦，我或者就停喺呢個部分啦。咁下一個 section 翻嚟，我哋會講啲咩咧？我哋講完咗你知道而家 new version of 呢個 ITO 啦，version 5裏邊啦，佢嗰個 qualification scheme 啦，有啲乜嘢唔同嘅 certification 同埋 designation 啦。或者下一次翻嚟咧，我就會同大家講解下深入少少啦，叫深入淺出啦，係咪？就會講一講咧佢嘅 focus 係點樣，多啲喺角色啦。係點樣用 customer 嘅 journey 去帶出一個 learning 啦，去用 value stream 價值流呢個 focus，which 好多大公司咧已經向緊呢個方向。而喺 ITO 嘅 version 5，佢 even 個 foundation 嘅 training 咧已經帶出咗呢個價值流啦，點樣做呢個 value stream mapping 啦。喺 ITO 嘅 training 裏邊咧，其實每一個課題裏邊，你唔係淨係學 concept，佢亦都俾咗好多啲落地，我哋叫 practice 啦。tools 啦、technique 啦、model 啦，你可以用。咁下一期翻嚟咧，我亦都可以 high level mention 下個 life cycle 啲 activity 啦，
點樣用呢啲 activity 同埋 value stream 可以交付到價值啦，activity 同埋 value stream 同埋 practice 之間嘅聯繫啦。咁跟住亦都會講一講乜嘢叫 product，乜嘢叫 service 啦。再講出咗嗰個 experience 嗰個重要性啦。咁而喺 ITO Version 5咧，佢亦都演化到咧由傳統嘅我哋叫做系統嘅思維咧，演化成一個叫做複雜性嘅思維 （complex 嘅 thinking）。咁係尤其是佢嗰個 transformation 裏邊嘅 model 咧，就更加將呢一樣嘢咧就 call 到任何嘅公司咧，你都會有唔同好多類型嘅情況，你就唔可以 one size fit all。你要明白你個 problem，跟住咧去懂得咧去 apply 啲乜嘢嘅 solution。咁如果我哋下邊嚟緊其中一期係 make sense 嘅話，有啲同事係已經有 version 4嘅 knowledge，咁由 version 4轉到 version 5最大嘅特別點係啲乜嘢咧？我哋都有一系列嘅 information 可以同大家分享。咁我今日就唔高呼呢啲內容啦。咁但係呢啲部分咧，你可能就我哋之後會分享翻個 deck，你可以睇得到咯。咁亦都呼籲大家，如果你有啲咩特別你想聽到，你想去深化啲去，希望我哋可以講解嘅咧，都隨便俾翻個意見啊，suggest 啲 idea 啊，俾翻我哋知道你嘅 opinion。好多謝大家呢個時間啦，咁今日咧我哋或者就 stop 喺呢個部分，咁就可以進入去呢個question and answers 嘅部分，好嘛？唔該曬大家，thank you everyone。